Diwrnod tynnu llun. Wyt ti wedi molchi? Hola mam yn grac. A beth am grib yn dy wallt? Ydy dy ddillad di'n dwt? Heddiw, rhaid i fi ddhau ar ras i gael ffoi i'r ysgol o'i ffordd. Anodd yw darllen a sgwennu wrth ddisgwyl a gwylio. Ble mae'r ddynes tynnu'n llun? Aeth ar goll leni? Na, dyma hi'n dod. I dynnu llun, rhaid eistedd yn llonydd. Mae hon mor ffwdanus â mam. Ond gwenaf a gwasgaf fy mysedd i gyd fel hyn yn sgriw o flaen y sgrin. A'r ambarel wen uwch fy mhen fel madarch mawr. Yna'r fflach lachar o'r bwlb. A'r pantomeim ar ben. Mi wn y bydd mam a'r binnau'n aros i'r lluniau lliw ddod. Ond waeth iddi heb, gan y gwn hefyd. Y bydd fy ngheg yn gam iawn eto eleni.